Nyob zoo rau suav qhov dlawg tag nrho na, ntawm no yog ib pluag hmo noj uas zoo sab tshaj plawg yom, uas cov tub cov ntxhais kawm tag mos xya los yog cheem saa puab npaj ua pluag mov rau cov nam cov txiv los puab nam puab txiv suav qhov dlawg noj zoo sab uas puab tau tso puab tej tub tej ntxhais kawm thaum hoob ib txug rau hoob xya los cheem xya uas tau kawm tag tav rau xaim mas los yog high school yom, ces puab ho lug cav ib pluag mov rau puab cov nam cov txiv cov kwv tij txhua qhov dlawg noj, ces no yog ib qho zoo tshaj plawg tsis muaj ib yaam tsis pom tau ne. Tab tom xeem tag hauv xya, kuv mas kuv tsis paub li cas tab sis kuv hais tias nej xeem tag, nej tab tom xeem tag hauv xya yom. Na, zoo siab rau nej txhua leej txhua tus, rau qhov tias tej zaum nej los yeej xav ib yam li kuv xav, ho kuv los yeej xav li nej xav ib yam. Peb cov xib fwb qhia cov nas hias, peb tsis kheev qhia leej twg hais tias kom txhob hlub niam txhob hlub txiv, peb tsis kheev qhia leej twg hais tias kom pw tsaug tsaug zog sawv lig lig. Peb cov xib fwb tsis muaj leej twg qhia yom. Ho peb cov xib fwb yeej tsis tau qhia hais tias kom cov tub ntxhais kom tub tub nkeeg txhob saib ntawv. Peb tsis muaj ib tug xib fwb qhia li ntawd. Yog li no kuv xav tias peb txhua leej xib fwb qhia nej cov tub cov ntxhais peb yeej qhia kom nej tau lub neej zoo. Txawm hais tias peb cov xib fwb nyob pem hoo hias tim no muaj qee tus tag xeeb kas, qee tus tag xeeb xoom, qee tus kuj tag pos li nyas tis, kuj muaj ib tug yom, lawv xws li peb yawg hlob kuj tag pos li nyas thum. Yog li no kuj xav hais tias tej zaum yuav yog ib lub teeb tsom rau nej cov kwv sawv daws los yog cov tub sawv daws lawm. Ces txawm hais tias peb qhia tsis tau raws peb lub siab xav rau nej los peb yeej hais tag rau nej lawm. Qhov yuav ua zoo thiab tsis zoo ces nyob rau ntawm nej tus kheej. Ces hnub no kuj zoo siab nej txhua leej txhua tus kuj mus xeem ntaub xeem ntawv tag los lawm. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus, luag hais tias poj yawm txawv txoob yuav pov yuav phua nej txhua leej txhua tus, thiab yuav txhawb txoj koob. Kuv xav hais tias hnub no yuav noog rau nej ib tug tiag tias ua li koj puas paub koj qhia nej dab li cas, tej zaum nej yeej tsis tau paub, ho kuv los kuv yeej tsis tau paub yom. Tab sis kuv xav hais tias qhov muaj ib lo lus zoo kom peb poj yawm txawv txoob pab pov pab puag thiab muab lub, luag hais tias muab lub meej mom los tsom hwm rau nej cov ua tub ua kiv txhua leej txhua tus, kom tus qhab ne uas nej yuav tau txais los sai sai tom ntej no, kom nws yuav yog qhab ne zoo xwb, tau yim nce mus xwb. Twb tsis hais xya na, yuav tsum yog yim nce mus xwb. Yog qhab ne yim nce mus lawm ces xav thiab tsis xav, nej yeej yuav tsum ua tau yam nej xav thiab ua tau yam nej xav tib si. Yog li no, kuv sawv cev ntawm uas nej cov xib fwb, tej zaum tus qhia nej tus tsis tau qhia nej los tsis tau tus koom, tab sis kuv sawv cev rau nej, muaj ib lo lus zoo rau nej. Txawm hais tias tus hais tias nej txawv kawm tiav ntawm peb hoo hias no mus lawm los txawm nej tsis rau siab los xav kom nej tau zoo zoo na, ho nej rau rau siab los xav kom nej tau zoo zoo. Yam nej twb xav tsis tau txog hais tias nej yuav ua no los yam ntawd yog yam zoo lawm ces xav kom nej cov kwv los yog cov tub kom ntsib thiab kom tau tag nrho na. Es hnub twg yog nej tau zoo no los txhob hnov qab txog peb cov xib fwb hais tias, o, cov xib fwb nyob hoob hoob tom no, cas lub meej mom yuav qis ua luaj. Nco qab ntsoov hais tias yog tsis muaj peb cov meej mom qis ces nej yuav meej mom yuav tsis siab thiab. Ib yam li niaj hnub no peb hais rau peb cov xib fwb, yog tsis muaj nej ces tsis muaj peb. Hnub no yog muaj peb muaj nej yom, zoo siab nej cov kwv sawv daws uas muaj lub laj lim tswv yim uas zoo, nej kawm tiav ib qib lawm, muaj ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom hnub no qhov nej mus xeem nyob rau qhov twg los kom yog yam ntawd yog yam nej xav kawm tshaj plaws ces kom nej tau kawm xwb na. Yam lub luag ib yam tus hais tias kuv tsis kawm kuv mus xab mav nyob rau npaum li xav no los yog qhov ntawd yog koj xav tau ces kom koj tau li qhov koj xav xwb. Zoo siab rau nej txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd ib yam li cov tij los yog cov sawv daws uas twb yog poj niam lawm, kuj muaj ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab. Nej yog cov coj rau peb cov kwv cov tij sawv daws los tau hais tias poob tshuaj poob rhaub, yog tsuas muaj tsuas paub, muaj ib lo lus zoo rau nej kom txog nej cov ua tij los yog ua kwv sawv daws, yuav yog cov coj peb sawv daws, muaj dab tsi los peb sawv daws yuav vam meej tom ntej los yog tag nrho rau peb haiv Hmoob sawv daws, sib tsim kho sib coj sib qhia peb haiv Hmoob. Tus tsis tau txawj los ua siab ntev qhia, tus txawj los peb ua siab ntev mus kawm, es kom peb haiv Hmoob zoo na. Ces qhov no ces kuv pib hau los na. Hau qhov no ces hau rau peb txhua leej txhua tus uas tau tuaj koom nyob rau tus tub Daus A Kha yom, Duas A Kha yom. Zoo siab rau tus tub Duas A Kha na, thiab zoo siab rau tub Duas A Kha niam thiab txiv los yog pog thiab nraug, tag nrho cov sawv daws uas muaj ploj siab ploj ntsws uas cav tag khaub nyob rau hnub no kom txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no peb txawm haus dej haus cawv me ntsis los haus tsis pub qaug na, leej twg qaug los qaug me me xwb, txhob qaug ntau ntau. Zaub mov noj mus kom ua laj lim tswv yim rau peb txhua leej txhua tus kom kaj ntug tag kis kom muaj lub dag lub zog khov kho, muaj laj lim tswv yim plab plaws. Tus hais tias yog phab nab ngas lawm los kom hais niam txiv laj mej pej xeem kom yuav li lub siab xav, kom coj kwv tij phooj ywg kom tau li lub siab xav, tau lub neej los kom nce li lub siab xav. Ho nej cov kwv los yog cov tub cov ntxhais los kom mus kawm kom tau raws li nej qhov nej xav na. Es yog qhov twg yog hais tias nyuaj dhau no los rau rau siab kawm. Yog tias mus kawm vib xav txij lawm ces yuav tsis zoo li os, nej kawm nyob rau pem mos 7 pem no lawm. Es nej yeej meem rau siab kawm, kawm pem mos 7 mas, pem mos 6 thiab mos 7 mas tej zaum nej hais tias kawm tsis laib no los tej zaum peb hais tias nej laib ces nej laib, tab sis kawm vib xav txij lawm ces rau rau siab kawm na. Hais li ntawd los xwb, ces kuv haus ib qho no los rau peb txhua leej txhua tus na. Haus ua ntej nej sawv daws na. Haus ua ntej, cov kwv thiab cov muam cov ntxhais cov tub sawv daws na, haus ua ntej na. Hnub no zoo siab npaj lem npaj siab nrog rau Txoov Kav Pov Tswj tuaj koom Txoov Kav Pov Tswj tus dawb laug tus tub kawm tag mos 7, yuav npaj siab mus kawm ua xij yom, ces ho cov tsis tias no kuj tias phaj qhaub los kuj yog, ho tias noj xaiv xuam yom, tej ntawd los kuj yog na, ces yog ib qho zoo siab uas kawm tag mos 7 es cav ib qho kev lom zem yom, rau cov phooj cov ywg tag nrho sawv daws tuaj koom na. Xws li cov pog tom no na, yog cov tub kawm mos 7 yom, yog cov ntxhais kawm na. Nej yuav yog cov muam yeej tsum ib no, koj twb yog muam ces koj tsum yuav phauj ne, kuv twb yuav ntxhais. Thaum lub sij hawm uas tus xib fwb tau lug has ib ob peb lo lus rau cov tub ntxhais kawm tag lawm ces kuj yuav npaj noj mov yom. Xws li peb rooj no muaj mov los muaj peb noj xaiv xuam yom. Zoo sab tshaj plaws rau cov tub cov ntxhais na uas mej tseem muaj lub sab zoo los yog muaj dlej sab lug ua pluag mov no rau mej cov nam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sab qhov dlawg noj ib pluag ua ke ib tsaam ces nyag mus nyag lawm yom, vim rau qhov tas yuav mus kawm toj rau mab ham lais ces tsis paub tas nyag yuav mus kawm, nyag yuav pais nyag qhov lawm na. Npuaj tes xum xuav. Thaum kawg cov tub hluas no kuj tau lus xam nyas rau cov laug los yog cov poj nam poj txiv has tas puab yuav kawm kom tag mab ham los yog university, puab mam le lug yuav quas puj mam lug yuav xaab qhov qhuas yom. Yog li ntawd puab has tau tsaa teg li qhov mej pum no na. Muaj tag nrho yog yim leej xwb cov tsaa teg, ho muaj li peb leeg kuj tsis paub tas sav yuav ua dlaab tsi ces tsis kam tsaa teg yom. Ho muaj peb tug ntxhais los kuj tsaa teg lug xam nyas hab lug cog lug has tas kawm kom tag national nyob rau mab ham lais los yog university mam le lug yuav quas yawg hab. Yog li hov puab ho has tas yog tas leej twg kawm tsis tau tag hab ces yuav tau pab maim lug rau tug poj nam poj txiv yom, xws le has tas yuav tau yuav ib yam dab tsi lug rau cov laug. Vim rau qhov tas puab twb xam nyas hnub no lawm no ces qhov no hais thaij cas ua ib qho pab xaj tseg. Txug kawg no ua tsaug ntau rau mej txhua leej txhua tug lug tiv tam cov tub ntxhais kawm mos xyaa no na, ua tsaug ntau yom.